Rau rau. Ua, ua phooj ywg xwb yog. Ua mas kuv xav yeej xav tias ntaus tej tsis tau noog thiab, puag ta mas sib ntaus tej tsis tau noog, koj kuv nrov nrov qhab, kuv twb tsis tau khav theeb yog koj na. Kuv niam khav theeb tab sis puag ta tsis tau sib noog ua cas wb. Cas hnub no qhov kawg tuaj mus ncig sib leej laj kawg li thiab. Dab tsi thov twg tshev niam? Kuv tuaj mus ncig ua si los as, tuaj yuam koj no. Li ntawd los npawg twg tshev niam? Has tsis no mas mus ncig ua si, ncig roob ncig hav thov. Pais pais xwb, tsis ntev tau sib ntsib kiag thiab, wb mus ncig roob ncig hav seb puas lom zem. Tau kawg mas wb mus ncig ua si os. Qhov lawv tias laib coob coob os tsis, neeg phem coob coob na ces wb mus ncig ua si seb puas muaj cov ntsej muag tua laib os tsis, cov ntsej muag tua no tua neeg na ces wb ntaus lawm pais, kuv muaj plhus kawg thiab. Npawg ib pab hluas no. Nej paub tias thaj chaw no neb pheej tuaj ua si neb xav tuag los? Wb tsis paub tias nej thaj chaw puas yog nej av. Koj tseem xav paub dab tsi, xav paub dab tsi, nej xav li ntaus yog. Neb tuaj dab tsi no? Wb tuaj ncig si, txhaum nej los? Tsis txhaum, hais lus zoo zoo mas. Xav sib ntaus ua cas ntsaum tshuaj? Koj ua cas kuv? Xav sib ntaus ua cas ntsaum tshuaj? Tshuaj no koj twb ntaus peb kuv thiaj hle ne. Ntsej muag, muab kuv diam cov ua phoj. Rau rau. Ua, ua phooj ywg xwb yog. Ua mas, puag ta koj xub ntaus kuv ne. Kav liam ua phooj ywg txhob sib ntaus mas, ntshai mob nqaij kawg. Ua no, puas ntaus los tsis ntaus na? Kuv xav yeej xav tias ntaus tej tsis tau noog thiab, puag ta mas sib ntaus tej tsis tau noog, koj hu tas no. Ntsia txij saum no txhob ntsia txij no hauv lub hais kuv. Kom xav pom qhia. Qhia mas lub niag npe nplaum tiag, kuv nrov nrov qhab, kuv twb tsis tau khav theeb yog koj na. Kuv niam khav theeb tab sis puag ta tsis tau sib noog ua cas wb sib ntaus no? Cas puag ta nej xub thab peb ne. Tim koj muaj plhus li. Txhob rawm, yog peb tuaj txog no ces nej ntsej muag ntsej muag, ntsej muag nej mus dab tsi no rau kuv xwb ne. Qhia kiag los mas lub niag npe xwb na. Kuv ces kuv tseem yog Tub Ntxawg Channel na. Niag Tub Ntxawg Channel lawv tias tawm tawm ob nyuag zaj movie no nyob rau tshooj YouTube Channel Tub Ntxawg li ntawd pem na. Yog, kuv los ua li, wb puas ntaus los tsis ntaus na? Yog tsis ntaus ces ua phooj ywg xwb na. Tsis ntaus, ntaus ces ntaus thiab ho. Xav ntaus thiab tab ua phooj ywg, ua ntawd kiag mas. Tham kom khav lauj, yog tuav tes ces tsis ntaus lauj. Tsis tshua xav tuav koj tes na, koj ntsej muag koj muab kuv ntaus chim dhau, koj tseem xa ib ntsis txias to thaum wb yuav nres thiab na. Es koj twb tias, koj twb tsis tias kuv nyoo es txhob ntaus na, koj cia li ua niag ruam ris cas kuv tsis nrig plawv plog tias kom kuv yeej xwb. Thov txhob sib ntaus, kuv ces yog Tub Rwg Channel koj paub. Yog mas hnov koj nrov nrov tab sis tau ntsib koj thiab. Koj los kuv twb hnov koj twb nrov nrov thiab. Puas tuav na? Saib yus xwb, yog tuav ces tuav ces tuav xwb na. Tab sis ua phooj ywg los yog tuav lwm npaj sib ntaus dua na. Tuav kuv xav tias lwm npaj sib ntaus dua no. Ces yog yuav ntaus ces kuv xav ntaus kiag lwm no na. Es puas yog tias koj tseem muaj lub tswv yim tias lwm npaj koj tseem mus kawm kom koj keej tshaj koj mam los ntaus kuv puas yog? Koj tias lwm npaj thiaj rov qab sib ntaus dua puas yog? Kuv hais yuam kev, tuav lwm npaj ua yeeb ncuab os tsis yog, tsis yog yuam kev yuam kev. Lwm zaus lwm zaus ua phooj ywg no na npawg. Li mas tuav los lam tuav, yog tias lwm zaus ntaus los lam ntaus dua thiab. Ho yog tias ua phooj ywg ces ua phooj ywg. Lwm zaus ua phooj ywg ntawd na. Cov niag yawg tod peb yuav sib caum tod tsam sib ntaus mus tseem pais. Koj ntsia lawv cov sib caum tod tas zog. Los tom no, los tom no. Koj twb tsis ntaus na tus na. Koj twb tsis ntaus li. Ob niag no niag no twb yog loj nws twb tais kuv, tsis yog kuv tais ne, koj tais kuv sav. Kuv tais koj twb tham khav sav. Yog kawg mas, lwm zaus peb tuav tes ib si, lwm zaus peb mam ua yeeb ncuab, lwm zaus peb mam ua phooj ywg. Txhob ntos, cas nej caum sib caum, qhov no neb caum yawg los yawg caum koj los tsis, koj caum nkawd los nkawd caum koj na. Nej ntaus leej twg yeej na, wb ces yawg swb kuv. Koj swb kuv ne. Koj thiaj tias koj nyoo kuv ne, kom wb txhob ntaus ne, es koj tseem hais dab tsi ntau, tsis txhob tham ntau, koj tus npawg koj twb nyoo kuv ob tug npawg no thiab na. Yawg hais mas lam hais li thiab, kuv qhia koj, zaum no kuv khiav los rau kuv tus npawg no ces kuv siab loj tuaj ntaus heev npaum dua me. Ob rab phim khav ntaus npaum nkawd ob leeg nkawd cas ntaus yeej peb yog. Kuv yeej paub tias yog ntaus mus ntxiv los nkawd yeej swb peb, ua kom mob nqaij ces yog tias neb nyoo ces nyoo, ho yog tias neb tsis nyoo ces peb mam li nyoo neb os. Tsis yog peb tsis nyoo li, peb peb leeg peb tsis nyoo, tab lam hais yuam kev xwb na. Ces hais ncaj tias yog tias ntaus mus ntxiv los peb nyoo mob nqaij ces yog tias neb xav txog qhov no ces tsum xwb txhob ntaus, hais ncaj na. Yog lawm, li ntawd mas yog nej tsis kam ntaus ces peb yuav li xwb. Hais tsis li ntawd los mas, yog tias ntaus ces neb ob leeg neb hais tsis nyoo xwb los mas, cas yog tias neb xav ntaus ces thaum twg nej peb leeg mej ntaus peb peb leeg os, peb siab ncaj peb siab zoo peb thiaj tsis ntaus neb os. Ces kuv xav tias tsis ntaus ces peb ua yeeb ncuab xwb. Hais yuam kev xwb, ua phooj ywg na. Ua li los ua li mas, tab sis neb zoo li tham lus tsis khav kiag, yeej paub tias lwm zaus yeej tseem ntaus peb dua, tab sis yog tias thaum twg peb ib leeg nej peb leeg nej txhob ntaus peb os, peb zam os. Tsis ntaus tab mas ncaws. Yog neb ne, neb txiav txim cas no? Tsis ntaus ncaws nej puas kam na? Cas ob tug no hais lus vwm luaj tiag. Tham kev ua phooj ywg ib ntsis ho tham kev yeeb ncuab puas yog, neb tseem tham xib ntaus dua no puas yog? Xav tsawv, lam dag xwb, thov nej peb leeg. Ua phooj ywg mas na. Tus tes, tus tes, tsis tuav, tsis tuav, neb twb tias ncaws ne. Ntaus xwb. Tus tes, tus tes, tus tes rau peb pais. Ua phooj ywg pais.